Bueno, ahora estamos con Dai y la vamos a filmar. Escuchen cómo hace ruido de la paloma, no sé qué mierda. Esta es Dai, mi geme, a quien amo. Bueno, ahí va Dai, ¿eh? Dale. Dale. Escúchame. Bueno, ya somos Dai, yo, nos mandamos. Hay que hacer otra. Mándame la música. Bueno, estamos a la placita de El Monito. Estamos en la plaza más muerta del mundo. Mal, o sea, no hay nadie. WhatsApp. Está viendo cómo bailamos, cómo pelotudeamos. Mal. Ay, dale. Deje de decir, dale. Sí. Ah, sí. A ver, dice. Bueno, ahí viene de vuelta el pajarito. Dale. Bueno, listo.